Pemirsa, Dewan Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk kada menambah jumlah toko retail modern karena jumlahnya dinilai sudah mencukupi untuk memenuhi kebutuhan tempat berbelanja bagi warga Kota Seribu Sungai ini. Jumlah toko retail modern nantinya bisa untuk ditambah, namun bila jumlah penduduk di Banjarmasin melonjak pesat. Dewan Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk kada menambah jumlah toko retail modern karena jumlahnya dinilai sudah mencukupi untuk memenuhi kebutuhan tempat berbelanja bagi warga Kota Seribu Sungai ini. Jumlah toko retail modern bisa ditambah bila jumlah penduduk di Banjarmasin melonjak pesat. Ini disampaikan Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Awan Subarkah lawan Prima TV jelang tengah hari Rabu 1 Maret 2023. Menurut Awan Subarkah, di satu sisi keberadaan toko retail modern sangatlah memberikan kemudahan membantu warga untuk berbelanja. Namun di sisi lain akan mematikan usaha-usaha warung nang ada di perkampungan warga. Dikarenakan pedagang kecil tersebut kalah dengan toko retail modern nang di dalamnya serba lengkap. Di satu sisi memang diperlukan karena kemudahan bagi masyarakat untuk berbelanja. Di sisi yang lain, itu akan mematikan usaha-usaha warung di kampung-kampung kita yang masyarakat kecil, mereka akan mati karena kalah oleh retail modern yang sangat berkembang ini. Awan Subarkah meminta pemerintah kota untuk membuat aturan nang membatasi jumlah toko retail modern, termasuk jarak dari toko retail nang satu dengan lainnya, sehingga bisa memberi ruang bagi pedagang kecil untuk tetap bisa mengembangkan usahanya. Ya, memang sebaiknya ada aturan yang membatasi ya, apakah itu batas jarak, kemudian batas dalam satu kawasan gitu ya. Kalau memang kawasannya tidak terlalu padat, tentunya juga jangan terlalu banyak juga retail modernnya, sehingga ini bisa, apa namanya, melindungi usaha-usaha kecil, warung-warung dari masyarakat kita.